Prodip pro longle lang pulo. Nangli pen. Nangchor han itum mane ronghoi pen nangli nangkero kangtung abangke. Osomar kechengsi athan abangke api pen apo helo. Lasi api pen apo atum asomar aphan kechengsi athan abang atum kethan chok ma chokche ma. Non langdam putangte ke itum rong kecheng nangkejut an kethan abang atum api po kethan chokche si ke-ong. Alam abangke api pi helo. Nangtum aphan ke pai aphan ke pai hangvet, po aphan ke po hangvet. Laso nong-e si nangtum aphan nangpajirji pu. Te langdam putangte komane ne ahem po, po hangpo. Apai abang ma hangdet. Mami. Ka, mami hangdet. Oh. Kan da apai abang pai hangpo, apo ne baba hangdet. Oh. Asa atum abang chokche pu rat aphan paklanglo. Lapen isi example lo nangli pen. Ati, nangli pen itum riso, mate riso pen okorjang in pen nangtum nangpajir kangtung. Rong sar kangtung pajir. Lake nong-e ason bihek pusitame lake nong-e kethe-olo. Je, lake di, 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 di.